Finally, moi la channel te apnan sob manu ke welcome kuri ase. Aji tu bhabna te bi thake nai de. Moi bi bahar jai kena adam te tu, tai tu rasta para moi ke paise, hoile bi moi tu tai ke pa nai na. Hoi to, hoi to. Pa nai na. To tai tu moi la piche piche moi la ghor te aise, to aha la nam para choto content hoile bi banabo. Tai para moi ke organic saman eman ani dise de, moi la vlog te pabole ase de. Aro moi la subscriber khan ke moi ekta kotha kobole mon. Last time moi tai la link description te hali dise aro manu kiman nishina para kuri kena thakise. 50 plus te thakibo naki? Moi itu 50 plus cho. Moi bisas thake nai de, apnan para enika tai ke support kuri dibo pare na. Apnan moi la subscriber khan to bishi bhal manu ekla ase. Yams aha la nam para tai para saman dia la bi dikhai dibo. Aji la moi la vlog tu bahar te ja nai na, etu karan cocktail ahi bola ase de. Namak marcha sob hali kena kuribo de. Last time moi apna vlog te paise to ekta comment na. Brother, apni to hair cut kurise koile bishi sundor olabo, enika na. Hoile bi aji tu tai town te bi najai kena sida moi la ghor te aise, samte tu katibole ase tai. Etia tu bishi din kare ase na. Etu karan apni etu time te, "Okay, sure," koise, etu karan morom para etu tu chuli kati kena jabi de. Sure ase. Kile tai aha nai koile tu etu kobole naparibo. Napari kena thakibo, hoile bi tai aha la nam para. Last time tai para koa hisab tu, moi link description te hali dia time te more than 50, 60 majo te subscriber paise. Enika moi ke koa time te moi bi bishi khushi na. Aro moi la subscriber khan tu eman tak bi ekjon para ekjon ke morom ase na ki koi kena moi bi etu moi la mon te bhab. Tai tu bishi humble manu. Moi last vlog te bi koise na, tai tu bishi bhal manu ase, bishi humble manu ase. Tai church te bi kam kure. Etu karan morom para tai ke support kuri dibi de koi kena aha la nam para short video hi banai ase de. Bahar te biraise koile tu, Yams apni bi aha la nam para moi la family members khan ke alop message dibi na. Moi apni la family members khan ke kobole mon thaka tu hoile tu, apni ke bishi thanks di ase, kile koile tu apni khan laga modot para hi, apni khan la support para hi ami bi age jabole pari kena thaka ase. Etu karne morom para ami laga channel te bi support kuri dibi, aro share kuri dibi, aro morom para tai ke kinka uthai di ase etu nishina, tai ke kinka morom di ase etu nishina, moi ke bi enika morom dibi de koi kena apni ke etu request kuri ase. Aro moi etu kotha bi kobole mon, moi last time moi khan la pastor ase de, ekta tu moi la Longmatra la pastor ase, aro tai tu moi khan la Longmatra la church te chowkidar ase. Tai duijon la hali dia time te moi, moi khan alag kuri kena na, gari te bi enika bhabna kurise, "Aya, moi tu duijon la link description te hali di kena ekta subscriber bi napaile tu apni ke tu phelai di ase," etu la kotha bi nohoi de. Hoile bi, aya, pastor ke sorom na, aro, aya, kinga kuribo na, ekta pastor la link description te hali di kena single subscriber bi napaile tu sorom ase, enika bhabna kuri kena aha time te apnan tu bhal manu ekla hoa para tai duijon bi equal subscriber paise de koi kena etu bi koi di ase. Aro narukhi kena moi aji rati bi tai la link description te hali bole ase. Morom para subscribe kuri dibi de koi kena apnan ke request kuri ase. Aro tai na bosti para organic saman bishi ani dise de. Hoile bi next time tu enika nanibo de. Next time tu enika anise koile video nabanabo so koi ase. Moi etu khan bi short video apnan ke dikhai dibo. Aro narukhi kena aji rati moi khan aro bi one, two, three koi kena tai duijon ke support kuribo de. Aro aji la vlog tu yate para khatam kuribo. Next video te log pabo. Bye bye. Iman gift paise bamboo shoot. Ajikal tu yate phale season hoise. To etu ekla nohoi de. Sabi, mushroom bi sabi. Apare. Iman sacrifice para ani dise de. Wow, thank you so much de.